1145-олгӀа шо. МаьӀмголойхула Ясугей оцу шарахь тӀом беш ву гӀезалойн элаца Тимучинца. Тимучин эша а вина, цӀа вирзинчу Ясугейта кхаъ кхочуш, кӀант вина олий. Ша эшийначу гӀезалойн элина эсана аьлла, цо цунна Тимучин олий цӀе туьллу. Шен 13 шо долуш да воцуш висинчу Тимучина дукха халонаш, баланаш лов. Делахь, царах къехкина ца Ӏаш, шен са дадийна ца лелаш, мӀаьмголойн халкъех цхьа къам даран Ӏалашоне кхийда и. 1206-чу шарахь Тимучин 50 шо герга хан йолуш, мӀаьмголойн мел волчу элин гуламехь цунах мӀаьмголойн мел долчу халкъийн эла во, Чингис аьлла цӀе а туьллуш. 1206-чу шарахь Монголехь съезд гуллой, цигахь эла хоржу хан алий цӀе а тиллий, цунна цӀе Тимучин хилла, тӀаккха хаьржинчул тӀаьхьа цунна Чингисхан аьлла цӀе туьллу. И Чингисхана шайн пачхьалкх кхоьллина, шайн нахана дола а деш дӀаволавеллехь дика хир дара, амма цо шайн ладугӀучаьрга, шайн подчинённыйшка олу, вай тӀом бан беза гонахь йолу пачхьалкхашца аьлла. 10 шарахь цо Къилбаседа Китай, Средняя Азия, вайн Афганистан ах ерг хьалаций, тӀаккха Кавказ, Россия схьалаца омра до цо. 1222-чу шарахь цо омра до шайн тӀеман баччашка Берке, Субедей, цаьрга олу, эцу къилбехьа Каспий, Каспийский хӀорд, къилбехьа Кавказе а гӀой, иштта вайн таӀзар дай, вай каралаца аьлла. ТӀаккха цунна кӀант, воккха кӀант, Жучи бохуш верг, къилбаседа агӀорхула, хӀорда къилбаседа агӀорхула, иза Кавказе ваийта. Церан хӀоранна 30 эзар эскар хилла. Юха метте и Субедей, Джебе бохучун церан эскар Дербенте кхочу 1222-чу шарахь. Амма цара чекх ца бовлийта иштта, тӀаккха цара вай маслахьате девр ду алий, нах кхайкхий, тоха цхьаьна корта а баккхий, некъ гайта шайна алий, хӀума до, царна Дербент го а тесна, метте хӀорда йистехула некъ бара царна шорта, буьгийта цигахула дӀа бахийталора царна иштта. Амма цара иштта Дагестан дозанхула, Дагестанехула нисса Нохчийчу схьахьажо. ТӀаккха Нохчийчохь иштта метте Къоьзан Ӏам бохучу лам чохь, и Ӏам болчу схьакхочу, нохчий эцу хенахь аланаш бохуш цӀе хилла нохчий эцу хенахь лелаш. Нохчий боху, вайн нохчий боху дош лелаш хилла, амма кхечу къаьмнаш олуш дерг аланаш олуш хилла. Юха и чеченцы боху дош дуьххьал 13-гӀа бӀешарахь гучудолу и. Цундела вай эцу хенахь лелаш хилла йолу цӀераш юьйцур ю. Иштта тӀаккха вай дайша, цаьрца тӀом беш, царна и даккхий диттанаш хьуьнчухула иштта хедош, царна некъ хедош, тӀулгаш охьабохкуьйтуш лам чухула дикка зе до царна. Юха всё равно иштта чекхбовлу, метте хӀинца вайн Грозный йолчу метте схьакхочу, метте Жучи бохуш волу Чингисхан воккха кӀант схьакхочу, иштта цхьаьна а кхетий, меттехь аланы, Половцы, половцы хилла, туьркойн мотт буьйцуш, хӀинца йолу Ставропольский крайехь бехаш хилла и половцы. 11-гӀа бӀешарахь баьхкина хилла уьш Северный Кавказе. ТӀаккха аланаш цаьрций половцаш цхьаьний кхетий, дуьхьало йо монголо-татарша. Дуьхьал тӀом бечу хенахь, уьш цхьа а вовшийн эша ца ло царна. Юха тӀаккха монголо-татарийн церан хьаькамаша договориться до метте половцаш церан элашка, шаьш шуна шорта дашо лур ду, тӀаккха дари лур ду, кхидерг лур ду, аша аланаш Ӏадбита, шайн шуьца цхьа а гӀуллакх дац, шаьш шу Ӏаддуьтур ду аьлла. Юха тӀаккха буьйсанна уьш гӀовте дӀабоьлху, аланаш шаьш буьсу. Юха цаьрца лата а латий, всё равно царна хаа а ца хоуьйтуш, царна тӀаьхьа а кхиий, уьш дукхахберш половцаш цара бойу. Цхьаберш лам чу бовду, вайн Кавказ лам чу, хӀинца йолу Кабардин-Балкари, Карачай-Черкеси, эццу чу боьлху цхьаболу половцаш. Цхьаберш бовде, до Россия агӀор боьлху, тӀаккха Россиций цхьаьний кхетий, Калка бохучу хи тӀехь дуьхьало йо монголо-татаршна. Всё равно цигахь Россин эскар а, половцаш эша а бай, юха тӀаккха монголаш бовле дӀабоьлху. Средняя Азия юха дӀабоьлху уьш. Юха и дуьххьарлера тӀом бу и. Но цара кхузза тӀом беш баьхкина уьш. Кхузза бахкана хӀун ву аьлча, царна уьш дӀа ма боххана вайнаш гӀовтташ хилла. ЛадугӀуш ца хилла. Цундела цара шозлагӀа тӀом беш схьабогӀу 1228-гӀа, 13-гӀа шерашкахь. И пхешарна тӀом бу, дуьххьарлера тӀом кхашарна. Кхо шо хан елла хилла Чингисхана. Амма и пхешарна тӀом бичи, Россия, Кавказ эша ца елла цара. Эша ца еллаца цара дог датӀе, церан, оцу хенахь Чингисхан уже дӀаваьлла а хилла, цуьнан кӀант Угэдей бохуш верг хилла, церан хан, император. Цо ша гӀур ву эцци цаьрца тӀом бан аьлла тохало, тӀаккха гонахь болчара: «ХӀан, хьо вахар бегӀий дац, кхиберш бахийта», аьлла, тӀаккха Чингисхан внук хӀо Жучи бохучун кӀант, воккха кӀант Батый бохуш. Цунна омра до: «Хьайна луъу эскар хьа а гулдай, дӀагӀур ву хьо, уьш эшо беза ахь. Хьайн берриге байа, и гӀаланаш хӀаллакъян бакъо ю хьуна», алий, и церан кхузлагӀа тӀаме бохуьйтуш болчаьрга, это семилетний олу цунах, ворхӀ шарна бохуьйтуш, иштта омра деш хилла цара. Байа дӀабаха, Ӏате дӀаяккха, амма караберза мохк, алий. Иштта схьаваийта 200 эзар эскар долуш схьавогӀу, схьавеача, меттехь, иза 1236-гӀа, 1242-гӀа шарахь иштта бина цара и тӀом. Амма аланашца, вайн дайшца цара тӀом бо, и церан тахь-шахьар Магас бохуш, хӀинца йолу Алхан-Калайн уллохь, Алхан-Калинский городище бохуш. Иза схьалаца цара хьуьнчухула некъ баккхий, эццу шайн катапульташ олу, и хӀинца йолу яккхий тоьпаш санна цара яккхий хӀуманаш кхуьйсуш, и Ӏочуш хилла-кх. Ийш яло, тӀаккха вайчара церан катапульташ Ӏате дӀайоху. ТӀаккха цара цхьанхьа цхьаболчара дуьйцу, и хи дӀа а доькъина, хи даккхийтина йохийна и гӀала, алий. Вукхара дуьйцу, латта бухахула меттиг ор а яьккхина, эцу шахьар чу а бахана, схьаяьккхина, алий, дуьйцу цара. Амма кхаа-беа баттахь тӀом бина цара цигахь, и схьа ца яккхалуш. Схьаяьккхинчул тӀаьхьа цара нисса 270 эзар адам лергаш хедийна аьлла ду. Вообще, Къилбаседа Кавказ дукха нах бехаш нах хилла оцу хенахь. Амма и бохург хӀун ду аьлча, церан и варварский, и обычай хилла-кх церан, каралаьцнарг а, вийнарг а, цунна бакъара лерг кусок хада а яй, дӀа шайн хьаькамашка дӀагойтуш хилла, тӀаккха иштта царна наградаш хилла, кхин ерг хилла. Цундела далийна ду иштта лерг хадийна аьлла, церан иштта обычай хилла-кх. ТӀаккха тӀом беш, тӀом беш, масийтта шарахь тӀом бинчул тӀаьхьа, тӀаьххьара хӀара шера аре йолу меттигашка царна дола дан цхьа кӀезиг бакъо хуьлу, аьтту хуьлу церан. Амма лаьмнаш чу иштта баха баьхьаш ца хилла, хьаннаш чохь иштта кхоьруш хилла, хӀунда аьлча вайнаш хьуьн чохь, лаьмнаш чохь, оьрсех олуш ду, как рыба в воде, иштта и тӀом бан хууш хилла чӀогӀа хьуьн чохь, лаьмнаш чохь. Иштта кхоьруш эцна баха а ца белла, схьабаккха а ца белла царна лам. Юха доза хӀоьттина, Золотой Орда бохуш пачхьалкх кхоллаелла церан, йоккха пачхьалкх, и хӀинца йолу Казахстан, тӀаккха Поволжье, Россия, иштта юкъа а йогӀуш, Къилбаседа Кавказ, каралаьцна меттигаш юкъа а йогӀуш, йоккха пачхьалкх кхолла. Церан доза Теркаца хилла. Теркал дехьа ийш хилла, Теркалца дехьа вайнаш хилла. Вот. Иштта делахь, церан цхьайолу ярташ царна ял луш хилла, яларх цара ладугӀуш ца хилла, цаьрца тӀом беш хилла. Иштта 200 шарахь хӀокхахь Ӏийнехь, постоянно цаьрца тӀом беш, иштта кхера а кхоьруш, хӀун дийр ду ца хууш, царна и лам чуьра араболуш болу некъ хилла, эцци дуьхьал хӀоттийна заставаш, крепосташ хилла царна хӀоттийна, царах иштта сехьа ца бовлийта кхоьруш, и царах вай нохчех, кхин болу лам чохь болу бехаш болчара. Делахь тӀаьххьара Асхтимар вогӀу кхуза. Оцу хенахь Золотой Орда хан Тахтамыш хилла, Асхтимар хӀоттийна а хилла, делахь цунна шайн кхано кога хӀоьттинчул цунна дуьхьал ваьлла хилла. Метте Теркйистехь тӀом бай, хӀинца йолу Шелковской боху городище. Цигахь тӀом бай, кхаа денахь, кхаа буьйсанна цхьаьна тӀом бо, тӀаьххьара Тахтамыш оьшу, Асхтимара тӀом бан волу Къилбаседа Кавказа долу къаьмнаш цаьрга, Тахтамышна гӀо лаьцна аьлла, оьгӀаз а гӀой. Юха пхоьалгӀа цо тӀом беш, хӀора областан тӀом беш схьавогӀуш хилла, пхоьалгӀа область вайн тӀом беш схьаеанарг Симсим бохуш пачхьалкх хилла, ГӀайракх бохуш шайн хьаькам волуш, шайн куьйгалхо волуш, нохчийн пачхьалкх хилла, и Алани боху пачхьалкх йоьхначул тӀаьхьа кхоллаелла хилла, эццу юкъа йогӀуш хилла, как раз нохчий, гӀалгӀай доза хилла и. Иза Асхтимар йохо, цул тӀаьхьа вайнаш уже 15-гӀа, 16-гӀа бӀешерашкахь шайн хьалха хилла шера аренашка юха схьабахка болу, юха тӀаккха оьрсашца уьйр дӀайолало, иштта дӀакхоллало-кх и монгол-татарш схьабаьхкина йолу мур.